la chasse d'hiver. La nuit d'hiver descend sur le grand bois mouvant. Du ciel blafard la neige à flots tombe, et le vent siffle et hurle à travers les troncs couverts de glace. Des arbres dépouillés qui tordent dans l'espace, leurs longs bras forcenés comme de noirs démons. L'ouragan, dévalant de la cime des monts, des rires effrayants et de sanglots funèbres, emplit l'immensité livide des ténèbres. Un craquement sinistre éclate quelquefois dans les ormes ployés et les pins, aux abois et les grands sapins verts, en secouant leurs branches, font souvent leurs pieds crouler des avalanches, dont le bruit va se perdre au fond des antres sourds. Et la neige, flottant, errant, tombe toujours. Tout à coup, dominant les clameurs des rafales, un soufflement d'enfer, entrecoupé de râles, met le comble à l'horreur du bois vertigineux. Et bientôt, débouchant d'un hallier résineux, un orignal géant, la narine fumante, et les jarrets saignants passent dans la tourmente, poursuivis de bien loin par un chasseur nerveux, des raquettes aux pieds, de la glace aux cheveux. Frôlant les arbrisseaux, les rochers et les souches, l'homme et le fauve vont ardents, fiévreux, farouches, à travers la montagne et la plaine et le val. Le braconnier, depuis l'aube, court l'orignal, et le soir est tombé sur le bois qui s'agite, sans lui faire songer à se chercher un gîte. Souvent l'homme a serré la bête d'assez près, pour la tirer parmi des branchages épais, dont l'enchevêtrement embarrassait sa fuite. Que l'épouvante aveugle en tous sens précipite, mais à rien, un faux pas, un glaçon, le grésil, l'a toujours empêché d'épauler son fusil. Le grand cerf fuit aussi rapide que la trombe, aveuglé par la course et la neige qui tombe, hors d'haleine, au hasard, comme privé d'instinct, mais pour l'âpre chasseur toujours aussi lointain. L'animal, fou de peur, l'homme, fou de courage, vole, comme porté par le vent qui fait rage, aux ramures parfois se déchirant la chair et laissant derrière eux un brouillard chaud dans l'air. Et celui qui peut voir cette course affolée, à travers la savane aride et désolée, dans l'ombre, dans la neige et le vent boyant, croit parfois assister au passage effrayant de deux fantômes nés du vertige et du songe. Aussi loin que notre œil dans les ténèbres plonge, on aperçoit toujours les deux tourbillons blancs que soulèvent les pas des deux coureurs sanglants. Dans ce tournoi sans nom, impossible à décrire, depuis quelque instant devenu du délire, lequel des deux coureurs doit céder le premier? De l'agile fuyard ou du souple limier? Sur le mont balayé par la tempête immense, l'élan met entre l'homme et lui plus de distance. Mais au milieu du val que la neige a comblé, il est presque rejoint par le chasseur ailé, car où le pied se perd, la raquette surnage. Et c'est pourquoi, fiévreux, haletant, tout en nage, dans ce chassé-croisé farouche et ténébreux, ils sont restés avec le même espace entre eux. Tragique entêtement, fuite vertigineuse, ni l'arbre renversé, ni la branche épineuse, ni les ravins profonds, ni les escarpements, n'arrêtent le chasseur et le grand cerf fumant. Ils vont, et devant eux la solitude tremble. Ils vont, ils vont, ils vont, et l'élan parfois semble se fondre avec la nuit qui voile la forêt. Ils vont, et le chasseur impétueux voudrait,
à voir l'essor du vent pour atteindre le fauve, et l'ouragan sans fin fouette la forêt chauve. Ils vont toujours, au hasard serpentant, dans les sombres allées du grand bois palpitant. Soudain, comme le vent parut faire trêve, la détonation d'une arme à feu s'élève du désert ténébreux sur qui planait la mort. Puis le bruit d'un géant qui s'affaisse et se tord tressaille vaguement à travers la tempête. L'homme, à demi-mort, vient d'abattre enfin la bête, et, voyant expirer le survivant dernier, d'une harde tombée aux mains du braconnier, ses mornes échos la savane mouvante jette comme un long cri de rage et d'épouvante.